Hola mis amigos del canal, ¿cómo les va? Nos encontramos en otra entrega. En este caso estamos viendo una cuba de un lavarropa. En este caso es de un fase 3, en este que serían como el Dream Next. ¿Mm? ¿Y qué vamos a mostrar en esta entrega? Vamos a mostrar el daño que se produce cuando al centrifugar hace mucho ruido y no llamamos al servicio técnico. Este, ocasiona un daño bastante importante. Vamos a mostrar acá, tenemos este es el eje soporte tambor. Está bastante, digamos, con algunos sarros y demás. Pero lo que vamos a ver acá es, miren cómo se desintegró el primer rodamiento. El primer rodamiento está totalmente desintegrado. También vamos a ver, mire cómo está, donde asienta el retén, cómo está todo dañado. Así que bueno, esto pudo haber venido así, dañado el retén, y eso produjo el daño en los dos rodamientos. En este se desintegró totalmente, y acaba el otro que ese está puesto todavía, está armado. ¿Eh? Si bien este, si bien estoy solo en este momento, pero mire, si se alcanza a ver, está todavía mire el juego que tiene, el juego que está teniendo el segundo retén, sería que es el 6203. Bueno, pero no solamente eso queríamos mostrarles, sino que además queremos mostrarle otra cosa. Si ustedes alcanzan a ver una pequeña marquita acá, esa marca corresponde a que la polea estuvo tocando. Miren, por todos lados. Lo voy a acostar, entonces trabajamos más tranquilo, podemos mostrarle con más voy a mostrarle con más precisión. Bueno, decíamos, la polea estuvo tocando. Esta es la polea, que esto va colocado de esta manera. Hay muchos restos de aceite, restos de óxido en la polea. Esto, al estar tocando acá, esto cuando el eje está, el rodamiento, perdón, está desintegrado, esto se mueve de una forma así, se va moviendo porque se mueve el tambor, y eso produce un daño. Como podrán apreciar, este es el daño que que produjo esto. Si nosotros metemos, mire, pasa al otro lado. Acá no, todavía no. Acá no pasa. Pero acá ya tiene un agujero ya ahí, ¿vio? Lo mismo acá. De manera que esta cuba está ya fuera de servicio. O podríamos intentar reparar, pero a modo de auxilio, simplemente, pero lo conveniente sería que reemplazar la cuba. Así que bueno, pero no solamente hizo daño en la cuba propiamente dicho, sino también en la tapa cuba, y eso es lo que le queremos mostrar. Acá está la tapa cuba. Se alcanza a apreciar cómo toda la vuelta. Mire, acá vamos a ver mejor. Esto es el plástico que se estuvo derritiendo por la fricción del eje del tacho, del tambor de acero inoxidable. Entonces, si bien esto no se alcanzó a romper todavía, no se alcanzó a romper, pero ya está un poquito deteriorado.
Miren cómo está. Así que bueno, esto es lo que queríamos mostrar. Si nosotros ni bien empezamos a detectar un ruido extraño, ¿m? O que hay restos hay restos de óxido en el piso, detrás del lavarropa. Si bien el lavarropa no se corre frecuentemente para limpiar debajo, pero por ahí si notamos alguna pérdida de agua, pero principalmente mucho ruido en el proceso de centrifugado, eso es conveniente llamar al servicio técnico para reemplazar el eje soporte tambor. Miremos cómo queda el resto de aceite por toda la cuba, por todo el gabinete. Miren, ahí se va a apreciar mejor. Ahí se aprecia mejor. Así que bueno, esto es lo que queríamos mostrar en esta ocasión. Hay que reemplazar rodamiento, eje y retén, pero siempre hay algunos servicios técnicos que solamente cambian los rodamientos. Hay que cambiar el eje soporte tambor, por más caro que salga. ¿Por qué? Porque acá asienta el retén. En este anillo asienta el retén. Y si este impide que pase el anillo, el retén ajustado por este anillo, impide que pase agua a la parte mecánica. Cuando se daña el retén o se daña el anillo, ya pasa agua a la parte mecánica. Y nosotros, ¿qué tenemos? Como producto tenemos, como resultado obtenemos esto. Los rodamientos se deterioran y por ahí puede producir daños daño no solamente en la cuba. En este caso estamos mostrando el daño en la cuba, pero también el otro daño que puede hacer es que en muchos casos puede llegar a tocar la resistencia. En muchos casos puede llegar a tocar la resistencia por fricción, por X motivo, y eso puede ser un daño bastante importante. Así que bueno, si vemos acá adentro, cómo está en pésimo estado está este lavarropa. Acá adentro también tenemos restos de que el tambor estuvo friccionando por la cuba, o sea que lo conveniente en este caso sería cambiar la cuba y la tapa cuba en este caso. Así que el eje es bastante costoso, también la cuba y la tapa cuba son bastante costosos, así que bueno, pero es un lavarropa nuevo, así que bueno, podría repararse. Nada, es eso lo que queríamos mostrar en esta entrega. Esperemos que la advertencia que hacemos en este momento pueda llegar hasta a la gente que pueda, el usuario permanente de esto, que en la mayoría de los casos son amas de casa, que son los que intervienen con los lavarropas, y detectar, no acostumbrarse al ruido como que aterriza un avión, sino que además una vez que ustedes detectan ese ruido, sería de vital importancia llamar al servicio técnico para evitar un daño mayor como en este caso. Así que bueno, amigos y amigas del canal, muchísimas gracias a todos. Gracias por el apoyo permanente, gracias por los mensajes. Y si les gustó, si por primera vez alcanza a ver nuestro video, quizás les fue útil, les invitamos a que se suscriba gratuitamente a nuestro canal y que dejen su like, compartan nuestros videos. Cualquier duda háganoslo saber para ir mejorando los consejos que nosotros tenemos. Esto es de aprendizaje permanente y es mutuo. Amigos, muchísimas gracias. Si quieren suscribirse de manera gratuita, denle solamente en la tecla del capacitor, suscríbanse a nuestro canal y nos estarían dando una mano terrible para que nuestro canal sea más visible y llegue a mayor cantidad de gente posible para evitar algún daño como en este caso. Hasta pronto.